Mwenjelesi wanje, ekhwinjisia mu chipindi chiemesa yomwitala. Nenyanga yino enjendele muchingurangura, amatukho muchikona, paka ndulile mwitala, wembe ndenyile ekholele emesa yomwitala. Neshili okhuchaka, nza okhusaya, ndakhamala okhusaya, nendinjisia undulile, ababolele amera keke, kho khutsile nende emesa yomwitala. Khusubile khusaya. Nasaye Papa obunyali, khupira orio muno, shinga loli omwayi mulindi, wakhulinda eshilo shiosi khwakhola asubuhi ya lero, shichila khubunyali bwo, engembukula eshipindi shiemesa yomwitala nesunda mumakhono ko, esayila balolanga eshipindi shino buli shamulala shamulala. Papa, batsirire okhulola, ne khandi bakhusayila khunyole okhutsilila. Omusuku shetani unyala khubirira akari oranji wonone. Esaba matiti khulwa Yesu Kristo Omwami wefwe. Amina. Omulenjelesi wanje, lano ndenya khwinjisia mwene etala, shichila khwitsila khumesa yomwitala, ekhwinjisia mu omwami Chesiakhwo. Oye, muno, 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 muno. Asante sana. Ese sangale sana okhwitsa khwenywe. Akhula ano, muchende omulembe nomulembe, muchende nechimulembe, mulire ano. Ano nango wesimenyanga, nemenya mulukongo lwa Butsotso West, nechiwacheke likhuwa lia Butsotso West, shichila obandu bachaka khulima ata makhuwa kebusala buno, noburuchi bwa mungongo, balanga bakabulamo Butsotso, balanga Butsotso, Butsotso West. Ili Shikomari, Eshinoye, Esumeni. Kho akhumera kanje bananganga Joseph Nelson Lumbasi. Endi omusiani wa Andrea Nambunya, lakini lira liamanyikha kabisa bananganga Man K. Lira liamanyikha kabisa, noreba kata ene, kata omwana omusakhulu wale wa Man K, nabulebe ngani. Kha, orio muno sana okhulanga. Orio muno, mushipindi shiemesa yomwitala, Pendo TV, yimala okhuyera mulwanyi mwo, yenyanga ohanekhwo amalolo koko shinga luwakhula, mana nende khale halia shinga luwakhula, wakhula orie, niwakhola ano, uwulile khushiwango shina? Ekhwinjisia. Okhula khwakhakhula nende okhula khwa isaa ino khuli tofauti sana. Shichira embole khuli tofauti sana. Okhula khwali khwakhale khwali khwamba heshima. Heshima yali ingo ingali sana. Kata omwami niyarulanga Ebuteso, naandika ibarua khumwami wa Butsotso nomba omwami wa Kabarasi. Bamwesinjia oluyali sana, omundu warumungwa yarumungwa nende oluyali kabisa, namanya mbu omwami washanje amurumire. Shichira obwami neshindu shirula khu Nyasaye. Bono isaa ino, shindu shietsa madharau kabereho, oluyali lulwo shingana lukhokho nikhulano oluyali. Nikachiranga olunywele eshialo shitata balakhoshele, lakini oluyali, kata abe omukambi wane nayile omukambi wa South Wanga. Namanya omukambi wanje khandi ayebwa oluyali kabisa, shichira ayesinjia oluyali ulia nachesia libarua aba nahanire. Kho oluyali neshindu shienyekhanga shibeho shikhole, neshindu shalimasinjia omucheni nende mwene tawe. Obolanga likhuba mbu oluyali. Oluyali. Oluyali luno ndenya obambule zaidi. Shichira ekhubira obambule, emesa yomwitala khwenyanga ulia ushili khumanya oluyali, nomba ushili khumanya okhumenya nende abekho, kekha anyole, nanyolanga khunyanga ino khurula ano, ameko kokhumanya mbu oluyali nelikhuba fulani. Shichira nohenga, mundu natukha abundu alafwananga ye nawe unyala buli shindu, ye nawe unyala okhwikholera buli shiosi, lakini ndenyire obambule oluyali, shinga lwakhaba nende oluyali, wakhatsia paka nuhula hena. Karibu. Asante sana mukhulundu. Oluyali neshindu shikali sana. Oluyali lilimo likhuwa liolanga mbu obuheri. Obuheri. Oluyali lilimo likhuwa liolanga mbu obukosia. Obukosia. Oluyali lilimo likhuwa liolanga okhunyenyekea. Yaani okhwitutuya. Oluyali ni heshima eyimala okhubutukhasia amakhuwa kano kosi, oshiba shilolokhanga imberi wene. Oluyali luli shingana amabaa khungokho. Amabaa khungokho liba elala lilikasinjia obukondo bwingokho ta. Ta. Paka kaba amabaa amanji khakakasie shina obukondo bwingokho. Wenawo obolere. Yes. Kho likhuwa lenyala okhubola lilayi lino. Oluyali, nobukula oluyali, shingana eshiumbe shioluyali, ne nekhurerera likhuwa lianje mbe eruma likhuwa litse muofisi mumwo, shingana kwa Upendo TV. Lia kwanza, kholola mbu likhuwa lirulile khumwana wefwe omuherwa Man K, nomba Joseph Lumbasi. Oluyali lubere olulayi lwamakana, olachaka khulukhola nende obukosia, nende obuheri, nende obusubiri khushoba nokholanga. Oluyali ni composition ya makhuwa kano kosi. Mbu khube noluyali, khukhole kokhwenyanga khwachibe the codes eyenyekhanga mubwatoto muluyia lwefwe olwe Shiafrika. Nikhutsiriranga khuluyali, Noba nowuliranga omurecheresi wanje, omuhuliri wanje, umenganga, nowulira esauti irula ebuleka, sikhuli mu studio ta, khubere mwitala ya Manikei. Yani khuli mwitala liene lino, khulenya khunyole, khwakhanyola shingala abambule, oluyali kenyekha obe nobukosia, kenyekha wikhale munjira indayi, obe omundu wokhwitembelesia. Ne noba nokhula nende amayukuba, onyala khuba nende oluyali khubandu khubarena? Oluyali, shonyala khuba noluyali tawe. Sikila likhuwa lia kwanza, omundu mukali ingana sie, endi nende tsinzukho tsibili nomba tsitaru. Tsinzukho tsia kwanza nitsie ndebulwamo, oluyia lwa ndebulwamo shinga lwa Batsotso luno. Oluyia lwokhubili noluyia lwa bakhotsa banje, bakhola shina, bebulwamo, wa mama yebulwa. Oluyia lwokhutaru nilwokhulimasia owendayila omukhaye usie khuchila ndibule abana bano. Noluyia lwokhumanya mbu oluyia lwa nabo wa papa, ekhoshele khumanya mbu efwana endi nilikho shina chebe ngasinjile na papa. Kata papa nafwa, lakini naleshele oluyali, ila nishitsililanga khuba, shichila ingulukha ilafwa, kata alakulukhwa. Noluyali. Oluyali. Ne khulondokhana khuluyali lwene luno, luwakhachenda, norula hasi, watsia khusukulu, nosoma, watsia khusukulu? Ndatsia khusukuli, ndasoma, sukuli yanje ya kwanza yali Mitoti Primary School. Mitoti. Bari wamanya khwakhabayakho mpira, khushila abalemu khulala. Ndakharulaho ninjia Libinu Primary School nende Libinu Secondary School. Nendi hasi wa mwalimu Mdanya, local. Khwakhabaho kabisa, nekhukhasia bulayi ne primary nende Nyangwezi. Nali Libasa bwene. Khwakhasomakho khula nga ndakhamala isikuli omwaka wa 1977. Khembe malanga iprimary, nendinjilanga mu secondary yelubinu. Esecondary yelubinu wakhatsia nayo munjira indayi, nosoma nende oluyali. Nende oluyali. Lwakhamala paka ula wola yaho, bulano wamala no maisha shina kawamala nochaka? Maisha kendakhachaka, ndamala nditsulira lia kwanza mbu, wachira nichaka khusomakho ni wina, nemanya ni khotsa. Khotsa yali khotsa nyene, mama wanje, wabalanga Jennifer Wekhuyi. Nali Shanderema mitala Sakanwa Lumbasi, lingulu khungwa Lumbasi lino. Paka emwesi oluyali, alabula okhumba shindakhainjile mubashanje, ndamanyakho kama headmaster kama Mudanya, mwalimu kama Nyangweso, John Nyangweso, nende abandi bendasoma nabo tawe. Babopilanga olumno. Kata ewe khwakhamanya nakhuli khusukuli, khwasomanga ebwene khupanga omupira kwa Taifa Mumias. Khwakhamanyane ta. Sukuli yakira khwamanyana, oluyali lwene olu lulimo luchiranga nembola mbu, oluyali lwene olu lushili lulayi. Orio muno, oluyali lule lwachira yasomera paka ukumbuche wamukhusia mumasomo. Masomo. Onyala khwibalira khushina ulia ukhusibungwa mana yolayo nalekha bamukhusia nabatsa khufifi, akhulanga nomba yenamanga? Omanyire abana bamunyanga bano, babana babendu bamando olali noluyali tawe. Ali shinga nonyala okhubukula tsimoni nende amaparo kowambusia omwalo nomuliro kunyala khwambukha ta. Khoshiwambusia omwalo ta. Kenyekhanga wambusie omwalo, wambusie amaparo, khandi wambusie omubili. Wanuminanga, kenyekha noli omundu mulayi, olambusia tsimoni nende tsinganakano muchera tawe, obe niwakhambukha nomubili, kho amaparo kakhole. Kamaparo kakhole. Nombusia fyonyene shikona kakhole ta. Oboleshele omubili kuno, omubili kuno nikuchinjile ebindu fino. Onyala khwisana engala endi ane ndi, nekhubola ndi Mumias, nekhubola ngala Mumias ichenda. Lakini shendiyo ta. Kho nibabola mbu bandile khumubili kuparira kenako, bakhatirakho nendi ane. Nobutinyu. Nobutinyu. Kho abandu basomanga mana bakhaye khumanya mbu amaparo kano, nomba bakhaye khumanya chanzo. Shilinga neshinoko, khuli nende eshinoko shiamachi. Eshisima. Eshisima eshiamachi. Eshiruliro. Eshiruliro. Eshiruliro nende omukhula, omukhula kunyala khubusia amatsi amashi nokhushila eshikhula shina, eshinoko. Neshinoko shiliya shiakhabusia amatsi kene kaliya. Eshinoko shiakhabusia amatsi kaliya. Onyala khukhola shina? Kawetsanga. Kawetsanga. Lakini eshiruliro shilia shia amatsi kali kifututu kalia, shikawetsanga tawe. Kata nyinga nokholire, unjamisiye zaidi. Yaani uli khushiruliro, neshindu shiletsanga. Simba neshindu shiletsanga. Senjama ta. Oshibolere tsia. Tsia. Ibula khwasamula nobulwale. Nofukuza tawe. Yaani kata enjamire zaidi. Shichira nokhola eshindu kekha obe serious. Okhole eshindu netsuoni. Netsuoni. Okhole eshindu namaparo ka osubile khushokholanga. Khushokholanga. Oshichame. Oshichame. Nolashichama tawe, shonyala khukhola shindu tawe. Nele wakhamala masomo, wakhachenda khuno, wakhaba mkulima, nomba wakhakhola kasi shina? Chenda Ndakhulolakho emiaka chiberekho chino, wakhafumikha khupande bwa MCA, mpaka ndalola kweli onyala. Sikila nembolanga nobola oreba tebe ndeba lilayi. Likhuwa lia kwanza obe neshibera. Eshibera omanye mwoyo mumwo. Omanye mbu chokhola washira obutsuni bwasho awuliranga, khandi wesi okhola shina, onyala okhuwulira. Kachira ndaba alala, nemba ndakhola ikasi yanje Mumias Sugar Company. Nichakanga ndali shingana omundu obalanga loader. Nimala loader, nimba shingana, manyire watsitsanga wa mamondo kali. Nemba transport assistant Mumias Sugar Company. Nimalire nje endio ndakhamala ndapana, ekhabe igrade yanje yokhukhola emirimo chianje, shichira inzu yanje emanya ta. Ndinjira mechanical. Ndakhola ikasi mechanical, nindaswa field workshop. Nindakhaleshera ikasi, ndakharula mu transport, ndakhabakho mu agronomy, ndakhatsia mu transport, nimba ndakharula ikasi yanje nendekha, nengalukha ingo eno. Ndakhetsa ingo eno, khulwa obere omulembe, ndanyenyekeyanga. Ninzia hasi. Yani witutuya. Yuma libure linyala khuba libure lilalikule likakha ta. Mpaka libe likakha, khalikhomere, khalibe shina? Libure. Kho nenzile endio namala nandola hapana, kho ingalushe ingo eno, oluyali lwanje, kanisa nenziamo, nanje kanisa endalomamo, nenzililamo, shinjagula ikanisa ta, ikanisa tsiosi ni tsikanisa tsia Nyasaye. Rumbulanga ya Nyasaye. Lakini endabatisibwa mwira mbu Joseph Nelson Lumbasi, yali SK. SK. Nenzile nebabola ndakhapara endi. Nditsulira ngala Joshua yabola mbu, nenyala okhufwira ndi, ndakhefwira khandi. Nereba abana, ekholekho shina? Babola ta, itsa winjire ena, winjire mukasi yoburumwa. Oburumwa bwa shina? Bwa councillor. Ndakhola icouncillor, first trial, nembukulwa, nekhola ikasi, nibangulukha elira, Mheshimiwa Councillor Lumbasi. Ndakhakholakho ikasi yeneyo, ndakharulaho, ndakhetsa, nenjaka okhola ikasi yanje yani ya ukulima nende ya biashara. Nindakhakhola, ndakhola ikasi ilia, eshiliwo shikholanga enene. Ne khandi shisubira mu Nyasaye naba nayanza khubukosi bwa Nyasaye. Shiosi binyala khu Nyasaye. Omwaka kwitsa kuno, khandi bambekho emalisilie Atong. Omulenjeresi wanje wemesa yomwitala khu Pendo TV, Furaha kwa Jamii, obuyanzi. Ekhukalusinje nekhubira mbu isaa yino emesa yomwitala ilatsiriranga inokire, ilabuya tsa harufu yobuheri nende okhulomaloma. Mana khandi Joseph Lumbasi ngwo uno, ndenyanga Joseph Lumbasi. Ndio mwana. Bulano embulire nobolanga mbu wali khuyo ne khandi norula, toto khwalola shiwakholakhwo, nikhulolakhwo, owenyanga, oshili nende amalolo kokhukalukhayo? Embola Nyasaye naba nachama nakhakhwesia obuyangu. Ndikombanga engalusheyo, khukhole ikasi yefwe shingana khwakhola. Enyuma toto khulanga ndakalukha khoyo, ndapanga mupango khulayi, nembanga okhutsirira, ngola khutsirira, okhula wendolera ano. Ne efiama fia khufungwa ikura wakhatsia khwali nende efiama efinji efia khufungwa ikura nikhutsirira ke. Khukhwekhala ikura nikwo kwanza khubola efiama fifwe khutsikholekhanga mushilibwa, khwitse khukasie likhuwa liefwe, mu panel yefwe nomba mu county council yefwe khumesa nomba khu cabinet yefwe, khuli eshindu shilala. Khuli shili efiama efia khwira mu county khuketi. Isa yino iri bwana, omwami wefwe nomba abana befwe, engorwa khwembole endie nabo. Lakini Nyasaye achame, ndalabusiakho libusia mundu, linyala khuchira omundu asinyishe ta. Khwali nende amapesa kidogo. Khulwo khubera khwali khwawulirisania, khwachomanga abundu fulani khukhola ikasi yene nomundu etsa alola. Khuchomele khutsile Kabarasi nokhola ikasi ya Kabarasi yitsa. Khuchomele khwitsile Butsotso nokhola ikasi yene yakhe. Khwatsiranga amasika alala, khwakasinjia amakhuwa kefu miradi alala, khukasiye likhuwa mbu khwenya khutsia hatua, khube nende omwimiriri kata likuyi libetsanga liyimiriranga, litsia luchendo. Ne khwimirira, neswali tour leader khurulana khutsia Uganda, nokhurula Uganda khutsia mpaka Bukoba. Khweka amakhuwa ngala eshialo shibere, ngala onyala khubukana nende abandu, ngala munyala khutsia mukanisa, obe mulala khuba mukanisa. Khube mulala khubandu bengo. Nikhwitsulanga omundu omutajiri omulayi omukali, ni mwananchi common, mwananchi uli hasi ulia, nomutajiri wuwo. Sikila omwana wefu ngala mulolanga. Lime shilinyala khwama mubwene, liama mubwene ta. Lime liamanga khufilenje. Niliama khufilenje linyala khutosia. Niliakhatosia shilifwe lilabe ta. Olakhaba shina? Amatsi. Amatsi nobuheri. Amatsi nobukosia. Amatsi nikakhakala mubandu banene bakhubolere shiokhoyere okhole, osute ambi nala, likhuwa liokhola obirenje public participation. Ngala mwakhetsanga ndiola khubera alwanyi, ni inzu, lakini khwikhale alwanyi buli mundu alole shiokhola. Shiokhola. Nikachira nembola mbu Nyasaye naba nayanza, engalusheo, olole mbu amakhuwa ketsanga kano, khuba nende busemi shina, abo khuba alala, mana khukholera alala, common mwananchi abeho. Khuli nende mwana, mama, kama Namulekha, bamete omukati shilingi 50. Bapungusie tsa mama Namulekhwa kweli? Khubekho nende sosi shina ichela khuchira paka mama anyole akhole nga lanyala khukhola. Khuli nende harvesting of sands, Khuli nende harvesting of stones, khuli nende harvesting of raw material echumbakha kata town yebutsirulanga mu material. Bamama nibakholanga. Khukhola khuli nikhubayinjisia alala khukhola ikasi. Aya, tsikanisa tsiefwe nitsikasinjia omulembe. Ikanisa ikholanga ikasi alala nende serikali. Mpaka omundu nabe omulami, abe nomuheri, abe namaparo amalayi, abe nomunyenyekefu nende obukosia, khatsia arie serikali khakhaye khutsia mujela. Khulafuchira khuchibuli yosi mbu inyolakho ratio shina, nomba inyolakho mukabo shina, mukabo rasilimali kwakhukabanga muserikali yefu yino. Namaparo malala, ndendenyanga ekhole. Ne irishire okhula ebise nditokho ine proposal tsianje nenje okhubola omundu ndatsia okhwiba natsikhonyera. Nalali, yakhekomba, yakhola ebise biene bilia, elimasie omwana mutiti, elimasie akalukhe khale khale khale. Kata yali khale tawe, khwabukulanga mupango, abandu bakholungwa harambee batsia musukulu, nomba batsia mumasomo kandi. Ile tsikanisa tsibeleho. Shichira khula ikhale alala, khutsilimasie alala, tsikhole tsienyekhanga ta. Embola serikali yefu, tsikanisa tsilia tsilipanga obushuru muserikali, tsinyila returns, tsilipakho obushuru, tsikholanga kenyekhanga. Ne kosi khandi tsitsusibwe, tsitsulile, tsikholelwekho ngala kenyekhanga. Pana khwakhatsia khwakhenya khukhola haya, khwakhenya tsikura, nikhutsia khusikama tsa masikamo, tsinda tsierera mulufu, nikhwakhamala nikhubalekha khwimirira ta. Ha, lero wene awo obolere khwikhuba mpaka uwulire khukanisa. Yes. Ndakhachenda mutsingurangura, munekhabanga omundu wokhuhera shinga ohera orio, iwe niwe wakhatacha khutsia ekanisa. Abandu mubunji bawereza mbu babe, lanyola tsa echifumbi natsia khushifumbi ekulu, sina tabu. Lakini makanisa shonyola akanyolakho tsingufu tawe. Khandi abundu wobolere mbu shoyine esera yo baleba, wene ofunishira bwana. Ofunishire mbeli. Efunishire. Ne nofunishira orio, nochifunishire, sholikho nende keikulu kano kobambule umbrella, omundu amanye mbu toto olenyanga emesa yomwitala ikhumanye ikhusayire, okalusheyo nomba okholekho emirimo chiene chino. Esie ndakhasaya imesa yomwitala. Obukulanga imwo mufusi, notsia nowanya mukunda. Nowanya mukunda, owanya mukunda kufunikha, kula khukhaya okhufunikha tawe, amayoni kalalia. Nokhwasayire. Lekha abandu betse abanji, mwene harusi abetsanga abanji, lakini abetsanga mwene harusi mulala. Kho mwana harusi liembara ndekha basie, chila isa ndi omundu mukofu. Mwana wefu, obe ne lipwoni, mama atsile khuyaba lipwoni mukunda. Niyakhayaba lipwoni mukunda, anyola lindi na khatoro, shakalusinjie mulukhomere. Nanyola lindi, aundi ifukho yaliakho liatsiusa. Achinga yalila ingokwe. Nanyola liakhomera lilayi lieli shinga ndanga, ndakhomera ngala mundu lamo nanungwa. Shieyile khuyila abacheni kata baliekho lipwoni enelia. Nisie, khunyala okhola kene kano. Nemanya akomo ni mwana wanje, nemetakho eshisa, nemetakho eshibera, nemetakho obukosia, nemetangakho itswoni yokhwenya mbu yenzilanga mubandu. Omanye abundu wobola eshisa halia, wakhaba muheria muno, nenjendanga, nengamba, esie ndakhakamba mukona muno sana. Ndakhatsia mpaka Mumias ilia, ndakhatsia mpaka upande bwa Kabarasi, lakini mwa MCA bosi, ndetsa nenyola mbu iwe wali wayika mfano fulani. Mfano kulia kwakhakhonyanga yatima, wajane. Yes. Wakhatsa paka Mombasa, orulayo nende omundu nafwire orera paka mungo. Nali mwitala omu, nanyolire eshida, watsanga nosinjira alwanyi, shiwaruma mundu ta, shiwaruma abaunza ta. Omwene watsitsanga tsa straight, nobola mbu muli murie, nobola mbu ta mbu khubula lisanduku mbu imochari nobira mbu fateni mimi munipate huko. Nimula wene nikhurulayo tsa khandi, ochinjire omubiri okureranga. Nako omwoyo kwobolere kulia. Embole kulia nikwachirira nekhola. Abandu bebirira. Bebirira. Babolanga mbu lano eno kanzile okhuchinga emilambo. Imagine mwana wefu, inzala iuma omutiti, inzala iuma omukali. Ominanga inzala ikhulumira kata ebunakhufiala. Kata ebunyakhufiala ikhuluma. Omwana omutoro uno imuluma. Ngedi sana ngalolanga nende abana aba eshikundi shili munzu mesho, neshiama, shirula abundu fulani. Abakhulundu bwakhalala abana beshiama barula abundu fulani. Neshe ngoli. Sheni isura ta, lakini karulanga musie ni mwangaza mumioyo chiabo. Nomanyire noba nesura shomala oyindira ta, bakhuyayananga. Oba abandu babere elwanyi betsimoni tsirano, bakhasi balakhumanya. Eshindu shokhola, bukula inganakani yokalushe tsa hambi ano, mana otsile nende omwoyo kwali nako kulia, kwokhusunda, uli nobusiro omukhonye, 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 otsia okhulola khandi wesi litala likho. Nomanyire mwesi okhulonda, onyala khunyola omwana ali ni degree, samwana amwinjire shali degree ta. Kata meno khula mwaka kuchaka shashiri khutakho ta. Khumweshima yiye, anyala khwina tsiblessing tsitsie, tsichira omwana oyo atsirire ekulu. Lakini abandu isi shindi bakhamanya, bakhasoma, basunga olusungu, lano bali bebirira papa abo niwachira banyola degree. Degree yomumanani nende degree yomwana omutajiri ni ndala. Yomwana omutajiri ni degree yomwana omumanani, banyola degree. Basoma amasomo malala. Inzala nomeka khushiteru shilala, shili mbu uno nomusiani uno nomukhana ta. Wenyanga omale inzala. Ese ndakhabola nga imesa ya yomwitala. Itsire mutsingongo, itsire mutsingongo sana. Lichina likhongo likhale khubunyasi, noyimia, onyola obunyasi bukalukha, buumianga. Nabandu banje baumianga. Lichina likhongo likhale khubunyasi. Bunyasi buumianga. Buumianga. Onyola bukalukhana isura ile ta. Noyimia wesura ikalukha. Bunyasi, lichina liumisinjia bunyasi. Khamabi kaumisinjia omwana, abandu befwe abali asi, abekombanga okhwikholela. Amatsi amalayi nikamala obulo. Kalamala obulo shina amatsi ta. Namatsi ta. Paka amatsi kamale obulo. Ne khandi khubolere ulia uhenga mumesa yelitala. Nikali ololanga mbu oli nende omundu wakhusinyakho shonyala khumulola ta, abasuku bobo bosi, wire eliuba lifwe, khobe nomalire abasuku. Lakini mushialo noshili omulamu, olola amakhuwa. Omanyire omwami nawe. Omanyire amalasile kekholanga amafira, lakini amafira kali khwikhola amalasile. Kanyala ta. Amalasile kekholanga amafira. Na amafira kali khwikhola amalasile ta. Kho, obulwale, khuli nende obulwale nende olumbe. Obulwale onyala khulwala mana owone. Nolumbe, shonyala okhuwona ta, lumbe lwiranga. Khwenya khubola, wakhanzusia abundu ndenyere. Corona. Corona buno. Khwenyere khwikhale, khuhule, khwikhale khurie? Corona, yali ya kwanza noba nende heshima, khuchakalukha sa abundu mbu heshima. Ichili foundation yefu, mbu heshima nende obuheri. Serikali yefu tukufu ya Kenya yabola mbu obulwale buno buliho. Ne toto bubereho. Nakhuba bubereho, shikhwenya khukhole, khwikhale distance kala khwikhalekho namna hivi nawe, khulondakane kala babolanga. Ne khurangale, shikhukhoshera khukhola nishi? Nishi? Omanyire omwana wefu. Onyola obwina bulao, amabuli kayo, amabuli amanji sana kakasia amena kayo. Nonyola indukusi naye khandi ikasia amena kayo. Amena amalayi nikali, niki indukusi, kabikhanga imwali, mwisisi, orinyola imwe obulayi. Lakini mwitsukhana mwapuusa amakhuwa ka corona, ne oba ofunache sheria, sikira sheria, wenya khuba isheria. Serikali ni kanisa khukholeranga alala. Khukholeranga alala. Khukholeranga alala. Serikali, kanisa niyo foundation yobulayi. Na omanye abundu wene ano ndenyire, shichira Omuafrika yesi yesi nomupira yino ni isuli, natire na afinya inyalukha, shalalekha omukhono okwo kutsie hasi ta. Khandi ayiranga namolu bawulira harufu ni isuli nomba ni shina. Omanye nibabola obulwale buno buho, bandu batema okhupuusa, khupuusa. Ano khuchaya, injayo ibamo. Lakini isaino shibuliho. Obulwale buliho, lakini khukalusha inyuma. Abakuka befu bali bamenyanga emika 300 na kitu bali bekhonyelanga shina? Kata nocha mu Biblia ibolanga, kando kando ya mto hapatuko na dawa inafaa, Mungu ametupa sisi binadamu tutakuwa tukinywa kwa uzima wetu. Onywetsanga amalwa omere, onywetsanga amalwa otsakire. Nobumesi buliwo mara khataru. Onyala okhusangala sana nobumesi. Okhusinyikha sana nobumesi. Khandi khunywa sana amalwa sana nobumesi. Nobumesi. Onyala khukhola kata injira notsakha sa. Onyala khutsakha paka kata witsukhane noyinjia isauti ila injira ta. Sholi ngumere. Umere. Onyala khusinyikha witsukhane aundi kata obiye mumoni. Obiye mumoni. Obolele injira khubola khulubera khusinyikha. Nobumesi. Kho bumesi kuli nende amakhuwa kandi amani akelenyekhanga tawe. Asante, orio muno. Khulondokhana nende efisa fyanje, endola findeshele nende akhachama oshesiekhu abandu babili bataru nende bomanyirekho nikhumala. Karibu. Saino indi nga nendolanga eshisinji fiama fianje, saino indi ndi nisi chairman wa CPO Umbrella Kakamega. Ese esinjia, khuli nende isacco yokhukakasia khutsirira nayo. Ese esinjia abamemba ba CPO Kakamega Umbrella, Ketra Yawinja, Samson, Amos Musungu, khuli nende Francis Muyonga, Rita, Margaret, Titus, spiritual leader Titus Kombo, nende abashere banji bachiranga nende babalayi bano. Omushere wa kwanza uyo ni obuheri bwe mbolele, niwakanyola litala lino kata khule mwana kata nekhurebekhu. Nekhwakhenya khumala khurio, khulamalanga, obole omushiere wuwo, ne omwana womukhulundu yalangwa wina? Lakini omwana wanje omukhulundu uli bulafu iyo, ali mu serikali ikhongo ilindanga eshialo, bamulanga Jennifer Wambui, ulondakho ni Samuel, ndi mu Lumbasi, ni mwalimu wa Busia. Aya, khale bulano ekhukololosie, ndenyile tsie khukololosieho, shichila iwe nomala wateshia omukhaye, omwana wewe wokhuranga nomusakhulu wuwe. Yes. Nomba eko? Nabwene kabisa. Na mama ulia, iwe na mama ulia, omwana wokhuranga ni Lumbasi. Norio muno, ni kweli, ni toto. Niye omukhupirakho tsikhofi baye. Omwana, mukhana wanje, Matsami, mukhana wekero, bakhoba nembolele endio, nende manye ndabukula ebeka lilala, nende mukhana okhondo, khurula lichao. Baninda nibalala bakasira. Basi. Nende emika emingi, lakini wepara lelo, kata omwana wanje musiani uno, wapara khuyera. Khuyera ta, esaino ndi nende emika 54. Ndi mundu mukali. 54. Orio muno khumbusie, khusenakho tsa kidogo. Orio muno mulenjeresi wanje, lekha khusale, khumale eshipindi shia Emesa yomwitala. Nyanga ino mutsingurangura, awikure. Misemo enyolerewo misemo khukhwisiachile, khukhutubule, khukhubashile amafura. Khusayanga. Nyasaye Papa obunyali, khupira orio muno, shinga loli omwayi mulindi, wakhulinda, khwakhabola khumesa yomwitala, khumalire obulayi, litsomia elira lio nekhuchingula hekulu, hekulu mubindu biosi. Esaba matiti khulwa Yesu Kristo Omwami wefwe. Amina. Amen. Omulenjeresi wanje, khutsirana eshipindi shia Emesa yomwitala, khandi engalushe mwitala muno. Karibu kabisa. Ungaribishe. Ungaribishe kabisa. Ne enyole paka ndakalukha. Kalukha. Asante.